Sirah Nabawiyah Ibnu Hisham. Bab 4005. Permulaan diwajibkannya sholat. Sholat pun diwajibkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan beliau menunaikannya. Semoga salam, rahmat, dan berkahnya terlimpah padanya. Ibnu Ishaq berkata, Syalim bin Kaisan berkata kepadaku dari Urwah bin Zubair dari Aisyah radhiyallahu anha yang berkata, kali pertama, sholat diwajibkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah 2 rakaat setiap kali sholat. Kemudian Allah menyempurnakannya dengan menjadikan sholat itu 4 rakaat bagi orang mukim dan menetapkannya 2 rakaat seperti sejak awalnya bagi seorang musafir. Ibnu Ishaq berkata, sebagian pakar berkata kepadaku, saat pertama kali sholat diwajibkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, malaikat Jibril mendatangi beliau di atas gunung Makkah. Malaikat Jibril mengisyaratkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan tumitnya di lembah, dan dari lembah itulah memancarlah mata air. Kemudian malaikat Jibril berwudu, sementara itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melihatnya untuk mengajari Rasulullah bagaimana cara bersuci untuk sholat. Kemudian beliau berwudu sebagaimana yang dilakukan malaikat Jibril. Setelah itu, malaikat Jibril berdiri dan sholat, dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sholat sebagaimana sholatnya Jibril. Kemudian malaikat Jibril pergi meninggalkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Setelah itu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kembali menemui Khadijah lalu berwudu untuk mengajarkan kepadanya cara bersuci untuk sholat sebagaimana yang diajarkan malaikat Jibril kepadanya. Khadijah pun berwudu sebagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berwudu. Selanjutnya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sholat seperti malaikat Jibril sholat mengimami beliau, dan Khadijah sholat seperti sholat Rasulullah. Ibnu Ishaq berkata, Utbah bin Muslim, mantan budak Bani Taim, bercerita kepadaku dari Nafi bin Jubair bin Mut'im, sedangkan Nafi meriwayatkan banyak sekali hadits dari Ibnu Abbas. Ia berkata, ketika sholat ditetapkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah didatangi malaikat Jibril, lalu dia sholat mengimami beliau ketika matahari mulai condong ke barat. Kemudian malaikat Jibril mendirikan sholat asyar bersamanya saat bayangan suatu benda sama persis dengan bendanya. Lalu malaikat Jibril mendirikan sholat maghrib ketika matahari telah terbenam, dan mendirikan sholat isya ketika sinar merah setelah terbenamnya matahari telah hilang. Kemudian malaikat Jibril mendirikan sholat subuh ketika fajar menyingsing. Keesokan harinya, malaikat Jibril kembali mendatangi Rasulullah lalu mendirikan sholat zuhur mengimami beliau ketika bayangan sebuah benda persis sama seperti dirinya. Kemudian ia mendirikan sholat asyar bersama beliau ketika bayangan seseorang 2 kali lebih panjang. Setelah itu, malaikat Jibril mendirikan sholat maghrib ketika matahari telah terbenam sama sebagaimana yang dia lakukan kemarin. Kemudian malaikat Jibril mendirikan sholat isya bersama beliau setelah sepertiga malam pertama berlalu, dan mendirikan sholat subuh mengimami beliau ketika sedikit terang namun mentari belum menyingsing. Setelah itu, malaikat Jibril berkata, wahai Muhammad, waktu sholat adalah pertengahan antara sholatmu hari ini dan sholatmu yang kemarin.